Radhiyallahu anhu. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullah wa nafa'ana bih wa bi ulumihi fid darain, amin. Bacaannya dan di atas. Oh, ya. Bismillahirrahmanirrahim. Semalam kita sudah dilajari oleh pengarang bahwasanya wajib di dalam kita sembahyang itu membaca surah Al-Fatihah, dan surah Al-Fatihah itu semalam kada boleh tahalat-halat lawan nang lain, itu telah. Dan demikian lagi, tiada putus mualat, artinya tahalat di sini kada papa. Nya membaca Fatihah tahalatnya, tapi tahalatnya di sini kada papa dengan sujud tilawah. Tahalatnya ini disebabkan sujud tilawah serta imamnya, atau bahasa kitanya sujud sajadah. Nah, kada papa. Kada papa, kada papa. Kenapa? Karena yang demikian itu disuruhkan, iya, karena sujud sajadah itu dasar disuruh. Jadi kada memutus lawan mualat Fatihah. Dan memutuskan akan mualat, nah, ini memutus lawan mualat pulang, artinya ini beresiko nih. Kenapa? Diam yang lanjut, diam yang lawas, yaitu barang yang lebih daripada diam bernapas. Behinaknya itu lawas banar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahman, nah, kalawasan itu. Karena inya handak maambil napas supaya panjang, kalawasan itu memutus mualat. Bahasa kita baca Fatihahnya, ya kah? Bahasa baca Fatihahnya. Jika tiada dengan udur, bila kada udur, bila nang dasar manggah ora popo. Itu takdir, dasar manggah itu kada kawa ai, kada apa-apa ai. Dan jika tiada diniatkannya memutuskan bacaan sekalipun, meskipun kada diniatkannya hendak memutus bacaan. Nah, tetap dianggap, apa namanya, memutus bila lawas jaraknya. Meskipun di hatinya ini kada datangnya hendak memutus bacaan. Niatannya ini dasar hendak supaya panjang nih menarik napas. Banyak banar maambil. Nah, meskipun niatannya kada hendak memutus bacaan, tetap, ya kah, dianggap putus mualat Fatihahnya. Halaman 204 paling atas, ya. Bersalahan jika ada diamnya itu karena udur. Nah, lain jakanya tahalatnya itu lantaran udur, seperti lupa, ya kah, inya kada ingat, ya kah, sambungan surahnya. Nah, inya kan kada tahu pang, ya kah, nang namanya ingat itu, ya kah, ingat itu gawian Tuhan lah, guru lah. Maingatakan itu gawian Tuhan, nang melupakan itu pun jua gawian Tuhan. Makanya anu doa-doa nang Allahummarhamna bil Qur'an waj'alhu lana imaman wa nuran wa hudan wa rahmah. Allahumma dzakkirna minhu ma nusina. Nusina barisnya. Ya lah, kada nasina kada. Kenapa? Inya bila nusina itu kan berarti kita ini kada sengaja. Ulun Tuhan ai kada hendak melupakan Quran. Tapi mau kada mau faktor keuyuhan kah, faktor kelawasan kada terbuka kah, ya kah, kada ingat lagi ulun, ampuni ulun Tuhan ai itu. Nusi barisnya. Ya kah, apabila nasina, nasina. Nah, ayat-ayat Quran yang kami lupakan, berarti kan ada unsur kita nang melupakan. Nah, itu tuh barisnya kayak itu tuh. Nusina barisnya, kada nasina. Kan wajar lo. Manusia, ya kalau guru lah. Manusia ini kan kenapa jadi limadza summiyal manusia tuh manusia, li'annahu ma nusiya, sesuatu yang dilupakan. Manusia ini wajar kada ingat, ya, ingat manusia. Manusina barisnya adalah lupa, lupa. Maka pian guru bila takana kada ingat ngini ya kah, Mandaknya tuh tang stop nya kah? Nang sambungannya kada ingat, nang terakhir dibaca tadi napa? Ya, lalu kan bingung ya, apa sambungannya ini nang ngalih banar ya lah. Atau jahil, atau inya dasar kada tahu. Ya, kalau ada apa-apa pang inya kada tahu. Atau karena manggah, itu manggah lah betitik kafnya tuh. Atau karena manggah tuh inya manggah. Kada apa-apa ai jua, kada kawa ai manggah inya. Lambat ai inya babacaan. Tuntung gin syukur Fatihah ya lah. Kada sawat lawan guru-gurunya keluar. Atau karena mengingatkan satu ayat daripada Fatihah yang lupa ia akan dia, seperti yang telah dahulu kenyataannya. Sudah, jar sidin kukisahkan semalam sudah. Dan demikian lagi memutuskan akan mualat. Nah, ini memutus mualat jua. Diam yang sedikit, yaitu sekadar diam bernapas. Ya kah? Dianggap terputus mualatnya, padahal lantaran bediam satumat ha bediamnya. Satumat ha bediam, tapi dianggap memutus itu sudah. Dan istirahat, ya kah? Atau bagana satumat dianggap memutus jua. Jika, nah, namun bediam satumatnya, istirahat satumatnya, jika dikosotnya dengan dia memutuskan bacaannya, bila niatnya itu handak menyetop bacaan Fatihah, biar satumat dianggap putus. Jakanya ini kan, Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Satumat aja nih putusnya nih. Tapi inya memutus itu di hatinya ini dasar handak ampih baca Fatihah. Biar satumat wajib baasa. Wajib baasa, wajib baasa. Biar padahal jakanya inya kada niat memutus kada apa-apa padahal, tapi karena ada kosot handak memutus bacaan, timbullah anu baasalah jadi bacaannya. Kenapa jadi kaya nitu? Karena memberi bekas fi'il, memberi bekas gawian, fi'il tu gawian. Karena memberi bekas gawian serta niat. Karena gawian itu timbul berbekas, ada efek sampingnya serta niat bila dibawa berniat. Nya kan apa namanya? Apa? Niatul mu'min khairum min amalih, ya lah. Niat urang beiman itu, itu nang harat tuh niatnya itu. Biar gawiannya sama, tapi niatnya balain, beda harganya di hadapan Tuhan. Beda, beda ya lah. Beda. Sama-sama bulucu-lucu, tapi nang seikung niatan handak menghibur kawan, nang seikung ini kadada ai beniat napa-napa, handak beramian banar aja. Beda harganya di hadapan Tuhan, balain, balain. Ya kah, balainnya tergantung niat. Adalah bandingnya, ini persamaannya kaya ini, seperti memindahkan orang yang memegang harta pataruh akan dia. Inya kaya ini, inya ini disarahi urang menyimpanakan harta ampun urang. Inya ni lah di apa namanya, disarahi urang, urang diminta simpanakan kandaraan lawan inya disimpanakannya. Ya kah? Nah, habis itu disimpanakannya ni ulun alih andakannya. Andakannya ni ulun alih. Ulun alih nang asalnya di sini andakan sepeda motornya, ulun andak ka higa sini. Niatan ulun maalih ni, Guru ai, niatan ulun apa? Anu, nyaman kena kupadahakan hilang. Ulun maalih ni niatan ulun supaya nyaman kena ulun padahakan hilang. Ya kah? Ulun alih. Ya kah? Maka bahwasanya mendomanlah ia, mendoman tu mengganti. Maka bahwasanya mendomanlah ia, sakalinya imbah ulun alih ka sini, harau dasar bujuran hilang. Nah, menggantilah ulun. Jakanya adalah kandaraan tu ulun andak, urang minta simpanakan kandaraan, ulun andak. Sakalinya hilang kandaraannya. Kan menyimpanakan harta urang itu bila sudah kita amanakan, dasar kita amanakan hilang nih, itu kita kada ganti. Karena menyimpanakan barang wadah urang itu landasannya adalah amanah. Apabila dasar sudah disimpani bujur-bujur, dihatiakan bujur-bujur, toh dasar hilang, kita kada ganti. Aturannya kaya itu, Guru, kada ganti kita. Ada ngini kada. Ini barang ini, ya kah, jar urang simpanakan lah, inggih jar ulun simpanakan. Ulun tabun nih. Niatan ulun manabun ini niatan, ya kah, handak khianat, apa namanya, nyaman bila inya batamu, oh, padahal kan hilang, kan kada wajib ganti ulun. Itu hukum fikih, ya apa lah, bujung nih. Sekalinya imbah ditabun arau timbul hilang jadinya. Nah, maka mendoman lah ulun, mengganti lah ulun. Padahal gawian sama tah. Gawian sama, ya kah? Dia menyimpan jua. Ya kah? Nah. Dan jika tiada mendoman ia dengan salah satu daripada keduanya sekalipun. Nah, jakanya kaya ini, guru ai. Ini misal simpanakan lah jar orang. Kandaraan ulun ini simpanakan, guru, ulun alih ke sini kandaraan ini. Niatan ulun gasan nyimpanakan. Sakalinya hilang, kada ganti ulun. Atau simpanakan guru lah jar kandaraan ulun, diandaknya di sini. Ulun ini kada aman sini nah. Ulun amanakan ke higa jua. Ya kah? Hilang, kada ganti ulun. Ada nang sebuting, ya kah? Simpanakan guru lah jar kandaraan ulun, inggih jar ulun. Ini mati ulun nah. Tabun aja nang sebelah sini. Ya kah? Nyaman bilanya batakun kena, ya kah? Padahakan hilang lah, padahakan apa kah? Soalnya pas aja bujur-bujur hilang. Nah, menggantilah ulun. Padahal yang digawi sama, sama-sama maalih barangnya mulai sini ke sebelah sini, nang sebuting maamanakan. Ya kah? Hilang kada ganti. Nang sebuting dasar niatnya khianat, dasar handak memanipulasi nih supaya dianggap hilang. Sakalinya dasar hilang bujuran, nang ganti yang. Padahal gawiannya sama, inilah maksudnya napa, anu, meskipun bediam tadi itu satumat tadi aturannya kada memutus lawan mualat Fatihah, tapi bila niatnya memutus, timbul terputus. Meskipun niat jakanya inya ini niatnya handak maamanakan, hilang, kada mengganti. Tapi bila niatnya ini memindah ini dasar handak khianat, hilang, wajib doman, wajib mengganti. Nah, kayak itu. Nah, ngalih sedikit itu pahamannya itu ya kah, ngalih sedikit tak, kada sambil dicoret-coret itu ya kah. Dengan salah satu daripada keduanya sekalipun. Keduanya sekalipun itu kan yang pertama niat anu urang minta simpanakan disimpaninya, ya kah, hilang kada ganti, ya lah. Urang minta simpanakan dialihnya, tapi inya maalih ini niat handak menyimpaniakan jua, kada mengganti. Tapi kalau urang minta simpaniakan, ulun alih andakannya niatan handak khianat, hilang, menggantilah ulun. Nah, itu tuh. Masalah. Jikalau syak seseorang dahulu daripada ruku, ni urang sumbahyang, sakalinya syak, syak tu ragu-ragu, ya kah? Dahulu daripada ruku, baluman ruku lagi lah kasusnya lah. Baluman ruku lagi, ya kah? Imbah walam yakul lahu kufuwan ahad. Timbul di hati, ya kah? Ada timbul keraguan. Napa ragu-ragunya? Adakah telah dibacanya akan Fatihah atau tiada? Tadi bafatihah kah kada kah? Tadi tu tabaca kah kada kah Fatihah? Ragu-ragu, tapi baluman ruku balum. Sawat Fatihah ragu-ragu ya, Pak. Nah, ini kasusnya nih guru ya nang urang-urang pondokan hanyar bulik ke kampung, guru. Ya kah? Dihabari urang dah, ikam kena lah jar jadi imam Jumat hari ini. Mau ada. Lalu gair ai. Pokoknya saban hari ini yang dibaca surahnya sumbahyang, pokoknya Sabbihis lawan Hal Ata tu pang semingguan dibaca surahnya, mahapali pacangan Jumat ini kena maju ya kan. Sampailah hari Jumat lah dia, tuntung makhutbah urang, qomat urang, maju ai ke muka paimaman. Stawu sufufakum fa inna taswiyatas sufuf min tamamis shalah, ratakan dan luruskan saf yang kosong. Usalli fardul jumu'ati raka'ataini mustaqbilal kiblati adaan imaman lillahi ta'ala. Allahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Di utak ni kan Sabbihis tarus samingguan. Sabbihisma rabbikal a'la alladzi khalaqa fasawwa. Dar nang di belakang subhanallah. Ulangi pulang. Sabbihisma rabbikal a'la alladzi khalaqa fasawwa. Subhanallah yang di belakang. Lalu ai tambah gugup ai, ganti aja kalau nih. Wadduha dalam hati nih. Bismillahirrahmanirrahim. Wadduha. Subhanallah. Sampai An-Nas. Subhanallah. Jadi itu bagus jua guru ai. Jadi bagus jua lagi guru lah. Modalnya menagur tuh anu ai, anu baca ai, anu alhamdulillahirabbil alamin kah, tapi niatnya niat membaca ayat niatnya ya kan, supaya tahu imamnya gitu ti ngalih ti. Suba kan nagur tahu subhanallahnya aja kan, subhanallah gur nagur lah. Sebenarnya menagur tuh kan mesti subhanallah lah. Nah, kita membaca ayat tapi niatnya ini hendak membaca ayat nih, kada apa-apa kan? Nah, jadi jakanya di belakang nih, jakanya nang paham jua nah. Alhamdulillahirabbil alamin. Kaitu aturnya nang di belakang nih. Ini kan belajar nih kan subhanallah aja nagur. Subhanallah sampai Anas sudahnya. Qul a'udzu birabbin nas. Subhanallah. Untung kada bepaling ya. Napa lagi salahnya ulun ya, habis sudah surahnya ulun baca. Kada apa-apa gur lah. Kada apa-apa menagur tuh kada apa-apa. Ya kan? Itu perlu ijtihad gitu ya. Nah, sudah. Nah, jadi itu. Maka itu adalah baluman pang lagi ruku, balum lah, baluman ruku tapi ragu-ragu nih tadi tabaca kah kada ka Fatihah, atau syak iya dahulu daripada salam adakah dibacanya akan tahiyat atau tiada, atau kayak ini tuntung apa namanya doa kah? Tuntung doa nang tahiyat nih, doa tahiyat ya kan. Maghfiratan innaka antal ghafurur rahim. Tuh jadi hati timbul, tadi tuh tabaca kah tahiyat kada kah tadi? Atau langsung doa aja kah? Wajib atasnya mengulangi membaca kaduanya, nah wajib diulangi. Jadi bila ragu-ragu, baluman ruku balum lah, masih badiri tuntung surah kah, ragu-ragu tabaca kah kada ka Fatihah, tabaca kah kada ka Fatihah, wajib diulangi Fatihah. Atau tahiyat, rahatan tahiyat timbul handak salam aja, hadang tadi tahiyat tabaca kada kah tahiyat, wajib baca tahiyat baasa. Dan demikian lagi wajib atasnya mengulangi membaca Fatihah dan tahiyat jika syak ia pada pertengahan membaca keduanya. Nah, kaitu jua pulang bila ragu-ragu rahatan panangahan baca Fatihah. Ya kah? Rahatan panangahan. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Aku ni tadi mulai bismillah kah kada kah? Nah, wajib baasa mulai bismillah. Kaitu tuh. Daripada keduanya, tetapi jika syak ia kemudian daripada selesai daripada keduanya, pada meninggalkan setengah daripada keduanya, maka yaitu tiada memberi mudarat. Apabila sudah ruku, guru sudah ruku dah. Sudah ruku dah, sudah tuntung ruku dah, sudah ruku ai. Tadi tu tabaca kah kada ka Fatihah? Nah, ora papa kada papa sudah ruku dah. Ya kan? Atau baca tahiyat ni sudah salam dah. Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah. Tadi aku betahiyat kah kada kah? Sudah ai dah. Sudah dah, sudah ai dah. Sama lawan baudu, kaitu jua lah baudu ya kan. Baudu kita sakalinya, tadi tangan kanan itu basuh kah kada kah? Baik, wajib baasa dah. Ya kan? Tapi bila sudah tuntung baudu, tadi baudu kah, tadi tabasuh kah kada kah tangan kanan? Sudah kada apa-apa lagi dah. Ya kan? Kada apa lagi sudah. Itu adalah syahdan. Apa? Itu kah? Maka yaitu tiada memberi mudarat, kada apa-apa. Syahdan, perhatian. Barang siapa tiada tahu membaca sekalian Fatihah, barang siapa nih kadada jua wadah kita, asa kada jua pang wadah kita nih lah. Barang siapa tiada tahu membaca sekalian, barang siapa kada hafal surah Fatihah sebijian, kada hafal Fatihah sebijian. Kada hafalnya. Seperti bahwa lemah ia daripadanya di dalam waktu karena picik waktu. Misalkan inya ini hanyar banar masuk Islam, hanyar banar masuk Islam, maayat sudah asar. Ya kah, bajuhur kan wajib sudah nih. Nah, kaya apa nih? Fatihah kada sawat hafal Fatihah. Kada sawat hafal Fatihah. Ya kah? Atau karena baladah, atau karena dasar baladah tuh apa tuh? Dasar bungul, dasar bungul, dasar kada tahu inya Fatihah, dasar kada hafal inya Fatihah. Atau ketiadaan yang mengajari, atau dasar kadada nang malajari lawan inya. Atau ketiadaan mushaf, atau dasar kadada Al-Qur'annya, kadada, jadinya kada kawa mahafal. Ini misal nih, alasan orang nang kada hafal Fatihah nih, wajiblah atasnya membaca tujuh ayat yang lain sebilang ayat Fatihah. Nah, wajib inya membaca ayat-ayat yang lain kaya banyaknya kaya ayat Fatihah. Fatihah tujuh ayat, maka inya tujuh ayat jua, wajib tujuh ayat. Wajib tujuh ayat. Dan jikalau ada ia bercerai-cerai sekalipun, meskipun ayat nang dibacanya tu cacabutan. Qul huwallahu ahad. Qul a'udzu birabbin nas. Cabut-cabutan. Wadduha. Gitu, cabut-cabutan nang inya pernah dengar aja tak kayak itu. Sekalipun dengan syarat jangan kurang hurufnya daripada huruf Fatihah. Tapi catatannya, ingatakan hurufnya jangan sampai kurang pada huruf Fatihah. Hurufnya jangan kurang pada huruf Fatihah. Kata Syekhul Islam di dalam syarah Manhaj, itu Manhaj kada Minhaj, kada Manhaj, Manhaj itu hurufnya jangan sampai kurang pada huruf Fatihah. Tapi di sini pian catat sedikit lah nang huruf Fatihah. Ai alal asoh. Ai alal asoh, atas pendapat yang paling kuat, hurufnya itu jangan sampai kurang. Ya kah? Ya kah? Alal asoh, pendapat yang paling kuat. Ya kah? Wasani, sambungannya ai alal asoh wasani yajuzu sab'u ayatin au sab'atu azkarin au sab'atu azkarin, tujuh dikir, tujuh bacaan, aqalla min hurufil Fatihah. Nah, itu tuh. Jadi yang menurut pendapat yang paling bujur, paling bujur guru ai. Jadi bila kita kada hafal Fatihah, wajib membaca surah-surah nang hafal, nang barang aja, asal hafal surah napa kah barang aja. Potongan-potongan kah kada apa-apa. Nah, asalkan menurut pendapat yang paling kuat hurufnya tuh jangan kurang pada huruf Fatihah. Tapi ada jua nang memadahakan biar kurang kada apa-apa ai. Nah, itu tuh. Ngalih nyamakan huruf Fatihah. Nih, maka asoh, asoh lah kaidah kita belajar fikih, bila alal asoh guru wasaninya itu berarti kaulnya sohih. Katakan, inya bila asoh, mukobilnya, lalawannya itu pasti sohih. Bila sohih, lalawanannya itu kena doif. Jadi alal asoh, pendapat yang paling kuat hurufnya harus sama, dan pendapat yang kuat tadi paling kuat, ini pendapat kuat jua, kada apa-apa ai, hurufnya biar kurang-kurang sedikit kada apa-apa. Dua-duanya pendapatnya kuat. Kata Syekhul Islam Syekh Zakaria Al-Ansori, ya, Syekhul Islam itu Syekh Zakaria Al-Ansori dalam syarah Manhaj, Manhajut Tullab, ya. Bilangan huruf Fatihah dengan Bismillahirrahmanirrahim, ujar Syekhul Islam Zakaria Al-Ansori, jumlah huruf dalam surah Al-Fatihah itu kita hitung mulai Bismillah itu 156 huruf. 156, ada kan menghitungi itulah, ada terhitungi gitu lah, 156 huruf. Ulama bahari itu saking gendrungnya jar arwah Guru Gambut bahari lawan ilmu nih. Al-Quran tuh aja ada ja nang hitungi hurufnya, ya lah. Kan berapa? 6666 ya lo. Jadi jar Guru Gambut dulu ingat banar ulun guru. Jadi ulama bahari itu jadi saking alimnya nih, saking ilmu aja nang digawi, huruf Al-Quran tuh jadi hitungi urang aja. Sampai-sampai pulang antara huruf Al-Quran lawan huruf apa tuh, tafsir Jalalain ada jua pulang nang membandingakan banyaknya. Ya kan bedanya dua tiga huruf aja lah bedanya. Kita jangankan menghitungi huruf, ya kan? Membacanya gin kada terbaca kita, apalagi menghitungi hurufnya. Ulama bahari itu luar biasa, hurufnya dihitungi. Jadi huruf Fatihah itu beratan 156 huruf dengan meisbatkan alif pada Maliki, dihitung Malikinya itu baalif. Berarti 156. Berarti bila Malikinya kada baalif berarti 155. Kan ada lah guru lah, Fatihah itu kan riwayatnya ada yang Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Ar-Rahmanir Rahim, Maliki Yaumiddin. Wadah kita kebanyakan gitu. Ada jua Ar-Rahmanir Rahim, Maliki Yaumiddin. Itu ada jua pun orang, bujur aja jua. Bujur aja jua, bujur aja jua. Kada mun salah tuh, kada, bujur aja. Bermula yang dikehendaki dengan yang demikian itu bahwasanya perhimpunan huruf badal Fatihah jangan kurang daripada huruf Fatihah. Jadi huruf gagantiannya, gagantian Fatihah nih, jangan kurang pada huruf Fatihah. Tiada dikehendaki dengan dia bahwa huruf tiap-tiap satu ayat daripada Fatihah seperti bilangan satu huruf ayat daripada Fatihah. Nah, namun maksudnya kada mun nang setiap ayatnya itu harus sama jumlah hurufnya, kada, nang penting total barataan 156. Nah, itu tuh 156. Namun pian catat pulang sedikit ya kah, wa yanbaghi al-iktifa'u ya kah. Wa yanbaghi al-iktifa'u bi dhanni adamin naqsi. Wa yanbaghi al-iktifa'u bi dhanni adamin naqsi. Li masyaqqati addi ma, addi ma, menghitung ma, ya kah? Ya'ti bihi minal hurufi. Bal, bal qad yata'azzaru dzalika, yata'azzaru dzalika ala katsirin minan nasi. Namun ujar Syekh Ali Sibra Malisi, ya kah, ujar sidin, ya kah, ain sin nih, Ali Sibra Malisi, wa yanbaghi al-iktifa. Kan kaya ini lo, kita ini bila kada bisa membaca Fatihah, ya kah, maka wajib membaca tujuh ayat, yang mana ayat itu jumlah total hurufnya sama lawan Fatihah. Adalah alal asohnya nih. Ya kah? Nah, namun ujar Syekh Ali Sibra Malisi, ujar sidin, wa yanbaghi al-iktifa'u bi dhanni adamin naqsi. Cukup aja sudah, jar sidin, sepantasnya merasa cukup dengan dugaan hati bahwasanya sama aja kalau aku kurang lebih nah sudah lawan surah, lawan huruf Fatihah. Cukup aja sudah kaya itu. Di hati nih begeretek nih, di hati nih. Asa pas saja kalau nih hurufnya nih lawan Fatihah, asa pas saja. Kada selalu nang dihitungi tunggal bujian, kada. Asa pas saja gin sudah, cukup aja sudah. Kanapa? Li masyaqqati addi ma ya'ti bihi, karena ngalih mahitung bacaan yang inya baca dengannya. Ngalih sambil salang menghitungi hurufnya, napa-napa hurufnya ya kah? Kerepotan. Jadi cukup aja asa panjang aja sudah ayat nang gagantian Fatihah nih, cukup aja sudah. Bal, bahkan qad yata'azzaru dzalika ala katsirin minan nas, bahkan terkadang uzur, ya kah, ngalih atas yang demikian itu atas kebanyakan manusia. Jadi ya kada usah dihitungi lah ya kah gagantiannya tuh ya kah. Kira-kira aja ya kah, sudah. Dan sunat menambahi ayat yang kedelapan. Nah, sunat kena bila kita kada bisa Fatihah kan tujuh ayat nih, sunat tambahi nang kedelapan. Kenapa? Supaya adalah ia ganti daripada surah, supaya gagantian daripada surah. Dan tiada harus baginya menerjemahkan Fatihah dengan bahasa ajam. Nah, kada boleh karena membaca terjemahan Fatihah, kada boleh. Karena kada hafal nih Fatihah, langsung ai lalu dibacanya dengan nama Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Segala puji bagi Allah Tuhan sekalian alam. Kada boleh kaya itu. Ya lah, kada boleh. Ya, maka ada leh guru leh, ada wahini lah, ada ya kah, ada wahini ya kah. Jadi kada boleh, kada sah sembahyang, tapi ada wahini ya kah, ada daerah Jawa tuh kan ada itu. Alasannya napa? Jarnya bahasa Arab kada paham jua. Nah, baik bahasa Indonesia aja, nang penting paham. Salah nih tuh salah. Jadi tetap wajib bahasa Arab. Kada boleh ya, kada boleh. Kenapa? Karena luput dengan dia i'jaz. Karena apabila bahasa kita, bahasa Indonesia kita, itu kadada i'jaznya, kadada rahasianya. Kalau Al-Quran itu sebiji hurufnya ada rahasianya Al-Quran. Kalau bahasa kita kadada rahasianya, kadada rahasianya. Karena firman Allah Ta'ala, "Inna anzal Inna anzalnahu Qur'anan Arabiyya. Anzalna tu zai ya kah? Kada betitik pun kita. Artinya bahwasanya telah Kami turunkan akan dia Quran dengan bahasa Arab, ya kah? Maka bahasa Ajam tiada ia seperti demikian itu. Maka lain bahasa Arab, kada sama lawan bahasa Arab, kada sama. Ya, kada sama, kada sama. Dan lagi karena ta'abbud, ta'abbud itu dianggap ibadah. Ta'abbud tuh dianggap ibadah. Arti ta'abbud tuh dianggap ibadah. Dan lagi karena ta'abbud dengan lapas Quran. Lapas Al-Quran itu paham kada paham, ngerti kada ngerti, pokoknya bila membaca Al-Quran bapahala. Beda lawan jikir, guru lah. Ingatakan beda lawan jikir. Kalau jikir tuh kayak ini, guru. Kita nih baca la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, ini kada sing. Oh, kada koleh lalu lalu illallah, la ilaha illallah, mahayal nih. Itu kada bapahala. Kita baca jikir la ilaha illallah, la ilaha, tapi di utaknya kan mulai pahumaan uma, ongkosnya ya kan sudah memupuk, nyamprot, macam-macam nih. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Itu kada bapahala. Ya kan? Tapi kalau Al-Quran, Al-Quran nih, membaca Al-Quran nih, paham kah, kada kah, ingat kah, kada kah, pokoknya bapahala. Itu Al-Quran. Ya kan? Kalau zikir kada. Zikir kada, ya kan? Nah, sama lawan salawat ya lah. Salawat itu kan paham kah, kada kah, ingat kah, kada kah. Pokoknya bila membaca salawat diterima Nabi. Diterima Nabi. Bapahala di hadapan Tuhan. Jadi karena lapas Al-Quran itu jadi ta'abbud dengan lapas Al-Quran, dianggap ibadah, melapaskan Al-Quran itu sudah dianggap ibadah. Makanya kan terkadang, guru ya, ada di antara ulama itu melajari kayak ini. Bila handak berzikir tuh kayak ini ya kan, dibaca sidin kayak ini. Anu, Allahumma a'inni, lain, apa? Fa'lam annahu la ilaha illallah. Afdalu zikri fa'lam annahu la ilaha illallah, gitu lah. Ya kan? Itu membaca nang alladzina amanu kan. Alladzina amanu wa tatma'innu qulubuhum bidzikrillah, ala bidzikrillahi tatma'innul qulub, fa'lam annahu la, ada itulah, itu ayat Quran lah. Ya lah. Nah, jadi di antara ulama tuh kayak ini, anu, namanya waktu membaca itu, jadi qasdnya tuh kayak qasd Quran, guru. Qasdnya tuh qasd Quran. Jadi la ilaha illallah tuh qasdnya qasd Quran. Jadi bapahala terus. Qasdnya qasd Quran. Jadi itu dianggap membaca Quran sidin tuh. Nah, kayak itu tuh. Ada di antara ulama tuh kayak itu. Makanya bila handak berzikir tuh perlu jua. Jadi ulun dulu dilajari guru, guru, bila handak berzikir tuh jar sidin ya kah, nawaitu taqarruban ilallah. Handak berzikir tuh, beingat dulu sebelum ilallah, la ilaha illallah. Berniat nawaitu taqarruban ilallah. Itu niat berzikir. Ya kah? Nawaitu tuh sengaja aku, taqarruban ilallah, handak baparak mengingat Allah. Itu handak berzikir. Apalagi kalau orang belajar tarekat Samaniyah, guru lah. Nah, kayak di waktu duduknya aja gini nah. Nah, duduknya kayak itu nah. Duduknya nih, duduk orang belajar tarekat Samaniyah itu. Nah, kayak itu lah, ya lah, yang ini jempol itu. Kayak gitu lah, itu belum lagi berzikirnya, belum lagi. Tasbihnya ini masih bandar kan ya. Itu dulu. Belum berzikir lagi, belum lagi berzikir. Ada dulu nang dimusyahadahakan, ya kan. Orang mengambil tarekat Samaniyah nang dulu, nang tempolan arwah guru nih. Ya kan? Ada dimusyahadahakan yang waktu itu. Diingatakan, ya. Yang diingatakan apa? Rasulullah tuh kayak guru kita hari ini, ujarnya. Sahabat Nabi itu ya kayak kita hari ini. Itu sebelum berzikir tuh. Nah, sebelum berzikir. Hanyar musyahadahkan berupa perguruan. Nah, hanyar lagi maambil tasbihnya kayak itu orang bujur-bujur belajar tarekat tuh ya kan. Ambilannya gini, Naqsabandi gitu, Naqsabandi, ambilannya aja ada, orang kada bahapal ya kan. Nah, kayak itu tuh. Nah, maka tiada ia seperti dengan, nah, Maka tiada memadai dengan terjemahnya. Kada kawa lawan bersalahan dengan takbiratul ihram dan khutbah Jumat. Nah, berbeda lawan takbiratul ihram lawan khutbah Jumat. Dan mengata dua kalimat syahadat dan barang sebagainya daripada yang bukan Quran, maka wajib atas yang lemah daripadanya dengan bahasa Arab bahwa menerjemahkan ia daripadanya dengan barang bahasa yang dikehendakinya. Nah, selain pada Al-Quran, pokoknya bila nang takbiratul ihram kah, dua kalimat syahadat kah, bila kada bisa lalu-lalu, ya kah? Sama urang handak masuk Islam lah, kada nang harus bapicik banar pang. Asyhadu, asadu, asyhadu, sya, sya, asyhadu, asadu, asyhadu, kada apa-apa nitu. Kada apa-apa, seadanya aja dulu. Ya kan, seadanya aja dulu. Ya kan? Munnya di dalam kitab, guru ai, dalam kitab Tuhfatur Raghib itu bila urang nih lah bapadah, "Aku handak masuk Islam," kata tadi semalam, "Aku handak masuk Islam, kaya apa yo? Hadang dulu lah, kena wadah guruku nah, kena kubawakan ikam wadah guruku minggu dudi, kena sidin hadir ada." Hukumnya napa semalam, Tami? Ya lah? Hukumnya apa semalam? Murtad lah? Murtad hukumnya. Melambatakan yang itu. Kata lah semalam. Murtad hukumnya. Kenapa? Jadi seolah-olah kita ini rela dalam semingguan ini inya murtad dulu, ya kan? Ayo tuh. Ayo, ayo sini nah, aku membawakan. Atau ayo sini nah, kaya apa aku kada bisa, ikam iringi aku, ya kan? Iringi aku, ya kan? Kada apa-apa nah, asyhadu, asyhadu, kada apa-apa ya dulu, asyhadu, asyhadu, ya kan? Nah, sudah. Nah, tadi. Nah, dan jika lemah ia daripada tujuh ayat, bila inya kada kawa membaca tujuh ayat, jangankan tujuh ayat yang lain, Fatihah aja kada hafal, ya, apalagi tujuh ayat yang lain nih. Wajib atasnya membaca tujuh bagai, itu bagai, tujuh bagai daripada zikir. Nah, baca zikir nang hafal apa lah? Subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illallah, Allahu akbar. Apakah? Atau tujuh bagai daripada doa, atau nya hafal doa, Rabbana atina fid dunya kah? Tasarah ai. Dengan syarat jangan kurang hurufnya daripada huruf Fatihah, tapi catatannya hurufnya jangan kurang pada huruf Fatihah. Ini sama catatannya, guru ai, alal asoh catatannya. Menurut pendapat yang paling kuat. Menurut pendapat yang kuatnya, kurang-kurang kada apa-apa ai sedikit. Itu. Dan memadai tujuh bagai daripada doa yang ta'alluq perkataannya dengan akhirat, ya kan? Dan jika hafaz ia akan tujuh bagai daripada zikir yang lain sekalipun, kada apa-apa, doanya itu berkaitan dengan masalah akhirat kah, kada apa-apa, atau masalah dunia kah, kada apa-apa. Dan jika tiada tahu ia akan doa melainkan yang ta'alluq dengan dunia jua, maka ia itu memadai akan dia. Nah, misalkan doanya nang hafal pang doa masalah dunia aja nih, kada apa-apa ai jua. Inilah yang mu'tamad dalam Tuhfah dan Mughni dan Nihayah. Kata Syekhul Islam, tiada disyaratkan pada zikir dan doa itu bahwa dikosot dengan keduanya akan badal. Jadi waktu membaca pengganti Fatihah, ya kah, itu niatnya kada mesti harus diniatakan sebagai pengganti, kada mesti. Ya kah? Tetapi yang disyaratkan bahwa tiada dikosot dengan keduanya akan yang lain daripada badal. Asal waktu inya membaca zikir tadi jangan niat sebagai zikir. Pokoknya membaca zikir pang, ya kah? Itu kan kada mun harus, oh, niat membaca zikirnya ini sebagai pengganti Fatihah, kada mesti kaya itu, kada. Pokoknya bila inya membaca, ya dah. Tapi bila niatnya ini inya tasbih nih, nah kada kawa. Pokoknya pang baca-baca sudah, asal jangan niat sebagai selain pada apa namanya, pada pengganti Fatihah aja kan. Dan apabila kuasa ia atas setengah daripada Fatihah, hendaklah diulang-ulanginya membaca dia hingga sampai kepada qadar Fatihah. Inilah jika tiada kuasa atas badal yang setengahnya. Jadi bila inya nih hafal alhamdulillah, bismillahirrahmanirrahim aja, ulang-ulangi ini tuh. Ya kah, bila inya kada hafal doa-doa nang lain atau ayat-ayat yang lain, bila hafal ayat-ayat yang lain, maka jika kuasa ia atasnya, hendaklah dibacanya akan setengah Fatihah itu dan dihimpunkannya kepadanya daripada badal barang yang sempurna dengan dia qadar Fatihah. Tapi bila inya hafalnya bismillah aja, ada yang pernah mendengar wadduha, sambung ai lawan wadduha. Ada yang pernah mendengar wal asri, sambung ai lawan wal asri. Itu tuh, ya. Serta memeliharakan tertib, asa tersusun, dan jika lemah ia daripada yang demikian itu sekalian hingga qadar terjemah zikir dan doa, misalkan kadada bisa lalu-lalu, Fatihah kada hafal, separuh kada hafal, pernah mendengar ayat kada bisa, jikir maginnya, pokoknya kadada nang bisanya, doa kada bisa jua. Pokoknya hidup bagana di pahabisan burung babunyi nih. Kada bisa lalu-lalu. Kaya apa nih? Ya kah? Nah, wajib atasnya berdiri qadar masa membaca Fatihah yang mu'tadil. Yang mu'tadil itu yang standar. Jadi wajib inya sumbahyang tuh Allahu Akbar. Baranai wajib. Saapa lawasnya baranai? Kaya urang baca Fatihah jua saapa. Baranai lah, baranai. Jangan kesah babacaan. Nya ada nang, ya kada boleh, kena kada sah. Nya ada nang kaya itu, urang bakunut lah. Ya maklum lah kan kita kan, maklum kita kan ada nang kada hafal doa kunut, maklum. Kada kawa pang kaya nang hafal. Ada kan, ada di antara kita urang kada bisa baca kunut kaya apa. Jadi bila sumbahyang subuh urang maangkat tangan baca, bila kada hafal kan ada nang fa innaka taqdi wa la yuqda. Kan urang tuh sunat kan diimbai lo guru lah, sunat sama-sama membaca lo tuh, ya kah? Nya kan kaya ini lo guru, membaca nang fa innaka taqdi wa la yuqda alaik itu kan wadah kita sini kan kita gimiti nih, ya lah. Sebenarnya kan kadada suruh pang menggimiti, ya kadada pang lah. Itu sebenarnya anu membacanya itu nang ada perintahnya itu makmum nih baca jua. Kata lah, baca-baca jua. Namun wadah kita ini bila imamnya banyaring tarus, makmumnya kada membaca. Makanya nang si imam nih, sang imam nang wadah kita nih, volumenya tuh dikuranginya sedikit, tapi masih kada sir, masih jahar jua. Maka dikuranginya sedikit. Jadi jangan pian anggap nang kan rami semalam memadahakan ya lah, imam subuh wadah kita nih sir, kada sir, kada, tetap jahar jua imam wadah kita nih. Fa innaka taqdi wa la yuqda alaik. Benyaring jua, tapi tagimit ai pada Allahumahdinanya. Tetap benyaring jua wadah kita nih. Kenapa jadi pun kita nih bagimit sedikit? Karena bila nang mempul tarus lagunya, anunya, nadanya, itu makmum nih bediam kena. Ya lah, jadi digimiti imam lah sedikit. Nah, bagi nang kada hafal, ingatakan bagi nang kada hafal, jangan kesah hafal, jangan. Supan kan, supan nih. Supan. Jangan. Ini udah dapat dia. Jangan. Jangan, jangan, jangan kesah hafal, jangan. Karena kada sah kena sembahyang kita. Ya kan? Bingung malah. Nauzubillah, Bang, saya. Napa jua nang dibacanya? Kira napa nang dibaca? Tahu jua aja nang kira. Rakib Atid nih. Rakib Atid kan? Tahu jua napa nang dibacanya? Anak dicatat nih. Ih, kada tahu apa nang dibaca. Jadi bila kada hafal, kada berani nah. Mustahil pang lah, tapi kaya itu tuh lah. Itu tuh kada usah, kada usah dikarasi ya kan. Dikarasi. Kada kawa pang apa berataan kita ya kan. Maka apabila sukar atasnya membaca Fatihah dan badalnya, tinggallah yang wajib atasnya berdiri qadar Fatihah, baranai ya. Dan sunat melebihi berdiri sekadar membaca surah, labihi kena. Jadi saapa urang baca Fatihah berdiri lawasnya, labihi kena. Kaya nang baca surah tuh kisahnya ya. Dan sunat atas yang tiada kuasa membaca kunut subuh. Nah lah, sunat bagi urang nang kada bisa membaca kunut subuh, sunat nih bahwa berdiri ia kemudian daripada i'tidal sekadar kunut. Nah, bila kada hafal kunut ya kah berdiri ya, kira-kira urang bakunut saapa lawasnya kaya itu ya jua. Merintih ai dalam hati ya kah. Aduh, mangkat tangan tuh ya kadada pang disuruh sini mangkat tangan lah, karena apa doanya kan kadada berdoa. Berdiri ya, ya kan merintih ai dalam hati, ulun kada hafal Tuhan ai, nah yang ini pang ulun ya kan. Ulun jua kada hafal. Tapi inilah bila nang kada hafal doa kunut nih, nang anum-anum nang kada hafal doa kunut lah. Nah ini, inya kan doa kunut itu lo guru lah isinya ya kan. Minta, meminta lawan memuji gitu lah. Isi doa kunut itu kan isinya meminta dan memuji. Nah, makanya jar ulama, doa kunut paling handap, Allahummaghfirli ya Ghaffar. Tuh, apalkah pian? Kalau ai misalkan kada hafal, ulun guru jar kada kawa kunut-kunut ai, apang ulun kada hafal. Ada dijulungi anak tulisannya, mata ulun pulang kada melihat bacaannya. Gonol sudah difotokopiakan anak ulun, dasar kada bisa mengaji, mapa ulun membaca. Kaya apa lagi? Kaya itu ja, Allahummaghfirli ya Ghaffar. Itu doa kunut paling handap. Allahummaghfirli ya Ghaffar. Tuh. Terserah aja, handak sekali handak panjang, tapi ulangi, ulangi, Allahummaghfirli ya Ghaffar. Kada hafal jua nih, kada hafal jua napa tadi? Allahummarhamni ya Rahman kah? Pokoknya meminta lawan memuji itu bagus dilajari gasan nang kada hafal, kada hafal doa kunut dah aja. Allahummaghfirli ya Ghaffar, Allahummarhamni ya Rahman, ya kan. Kada hafal jua guru, ngalih banar jar. Pokoknya berdiri, ya kah? Kesah membaca kunut, kesah-kesah kaya urang bekunut jua. Di hati ni marintih ai lawan Tuhan, ulun kada hafal Tuhan ai, maaf ulun meminta, aku pina salah lawan pian ulun, ya. Itu saja. Dan wajib atas yang tiada kuasa membaca tahiyat akhir bahwa duduk ia sekedar masa membaca dia. Nah, bila urang kada hafal tahiyat akhir, duduk ai kaya urang baca tahiyat jua. Guru ai, duduk ai, duduk ai kaya urang baca tahiyat jua, siapa? Jangan tadi karimut-karimut nang kada kakaruan. Ada nih bujur nih penting guru ai. Ini ada nang kaya itu ya kah, karimut-karimut pernah kada bediam ai aneh. Bila kawan di higa kena, nah, umpat ai jua, nah. Ya, asal jangan ngini jua ya. Nah, kaya itu tuh. Tapi asal jangan kesah bebacaan, jangan kena batal sembahyang kita. Kaya apa guru? Ma Allah Ta'ala tuh paham ai. Ya, belajar ai imbahnya. Tuhan tuh paham, tapi memang bila karancakan munyaknya di Tuhan ini ya kan. Belajar ai lagi ya itu tuh, belajar ai lagi. Jadi bila kada bisa membaca tahiyat dan duduk ya sekadar wajib duduk sekadar membaca tahiyat. Dan apabila selesai daripada takbiratul ihram maka sunat membaca doa iftitah dan setelah, wallahu a'lam bissawab. Ya, wallahu a'lam bissawab. Jam berapa lagi? Jam. Hah? Saya ingat situ lah, wallahu a'lam bissawab. Jamnya mati ya. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal